Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikie magerione, na uturite uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wampumbire na wampethire Mukristo, na undaritie utuku bubu, na ingugutegurira mathithia ja riua riri. Ka jakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurotura amwe nani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, ni rukiri rungi rwa Njumaine ya ntariki 22, mweri jwa 9, mwaka jwa 2020, iri Njumaine ya kiumia kia 45 kuringana na kalenda ya gikanisa, juri mwaka A. Ithomo bia Njumaine ya narua, kithomo kia mbere ni kuuma ndene ya Njuno, Njuno 21, mustari jwa 1 mwanka jwa 6, ningi mustari jwa 10 mwanka jwa 13. Kithomo. O ta uria Mwathani atongagiria ruuji uria akwenda, nou atongagiria mathugune ja munene uria akwenda. Muntu onaga miitire yawe yonthe ni imiega, indi Mwathani niwe umenyaga buria buri nkorone. Kuthithia mantu ja uuma na ja waagiru nibio Mwathani endete nkuruki ya kuritirwa kigongwana. Rwikumio na guciikira nibio bitongagiria baria baai, na bou ni meeyia. Antu baria babangaga mantu jao ni bonaga utonga bubwingi, indi baria baritaga ngugi ciao na mpwimpwi baturaga thiinene. Utonga bumanitie na kwaria urongo buthiraga ta ime riuene, ningi ni mutego jwa gikuu. Muntu umui airiragiria mantu jamathuku aki, na guti muntu aigagirua kiao. Ikanukia ria muntu wa tenguri ni riritanaga baria batiumii kuritana muntu uume na kumuonagiria uume. Murungu we uria mwagiru nionaga mantu jonthe jaria jathithagua micii ya baria baai, na no bakuthiria, na no kubathiria abathiragia. Muntu uria uregaga kwigua nkia riria ikumukaira, kinya we atigigua riria agakaya ari na thina. Muntu uria uregaga kwigua nkia ikimukaira, kinya we atigigua riria agakaya riria ari na thina. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, Kristo arokumwa. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yandiki ni muthure Luka. Ni Luka 8, mustari jwa 19, kana mustari jwa 19 mwanka mustari jwa 21. Ng'ina wa Jesu na atana ba ng'ina ba Jesu ni beetire kiri Jesu, indi bararemwa kumukinyira niuntu bwa uria antu baingi. Jesu ni amenyithirue ati ng'ina na atana ba ng'ina ni baari oome bakiendaga kumwona. Indi areera antu atiri, "Cia na atana ba cia ni baria baigagua ruteto rwa Murungu na bakathithia uria rukuuga." Cia na atana ba cia ni baria baigagua ruteto rwa Murungu na bakathithia uria rukuuga. Baba mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, ni tugukumia, ni tugukatha na gucokeria nkatho rukiri rwa narua, na mono tugitegurwa ithomo bia ntuku iji ya narua njerene ciaku, Murungu umwega. Twigirwe kiao Mwathani, utugurire nkuruki uria ukwenda na bautu ntuku iji ya narua, nikenda tuguturira, gukumia, gukatha na gucokeria nkatho. Mwana kwirigira Mwathani, ni rukiri rungi ruthongi rwa mwene inya Murungu atutharimite naru. Na ithomo bibi bia ntuku iji ya narua, mworoto jwabio ni to listen and to obey. Kuthikira mugambo jwa Murungu, kuthikira kaju ka Murungu, na kwathikira uria mugambo jukuuga. Kiuria kiria kinene rukiri rwa narua, ugwe ta mwana kwirigira Mwathani, uni ta mwana kwirigira Mwathani, riria waigua kaju ka Murungu, ukathikaira na njira ikari atia? Ni itagari ririku jukagia ndene ya uturo bwaku niuntu bwa kwathikira mugambo jwa Murungu? Ithomo bia ntuku iji ya narua biriturikania bigatura baria baritaga ngugi na bagwatanite na mwene inya Murungu na kumuthathaiya magiita jonthe, ni barikithagia ngwataniro nawe kana relationship nawe, na bakamukuiria magiita jonthe ma. Rukiri rwa naru mwone inya Murungu aritukaribisha, aritugwata ugeni, nikenda twita na mbere kuthikira kaju kawe, nikenda twita na mbere kurita ngugi kuringana na mworoto jwawe. Indi kimakani na atiri, na uguani atiri, ukamenya atia riria Murungu agukwariria? Ukathurana kaju ka Murungu na kaju ka mantu jangi ja nthiguru iji na njira ikari atia? Ni bwaku kwamukira kirundu waku, o kirundu umutheru, ndene ya uturo buria Ngai akunenkerete, nikenda umba kumenya riria Murungu agukwariria, nikenda utikathingate migambo ya antu ba nthiguru iji kana into bia nthiguru iji. Ukirikana muthenya jwa goro ntuku ya Jumatatu, turwakungwagaira kiatho kia Muthure Mathayo. Muthure Mathayo, uria wari apostle na uria wari evangelist. Na ukirikana kuuma kiambiriria, Mathayo ari mugitithia ugoti. Antu ni bamumenete mono, lakini muthiene Mwathani wetu Jesu Kristo aramwira, "Nthingata," na aretikiria na aramuthingata. Tukigwatania bithomo bia ntuku iji na bithomo bia muthenya jwa igoro, Jesu Kristo naru akakugwita, nikenda umba kwithirwa ukimuthingata magiita jonthe ma, uigua mugambo jwawe, na inya nkuruki umba ikujwathikira na kujuritithia ngugi. Turombe mwene inya Murungu, nikenda atwae uume na umenyo, twathurana wega na uthuku. Turombe mwene inya Murungu, nikenda atwae uume na umenyo, tumenya mugambo jwawe na migambo ya into bingi bia nthiguru iji, nontu migambo ni mingi iria yumba igutwangaratania na ikangaratania ngwataniro yetu na mwene inya Murungu. Baba mwene inya Murungu wa Kenya na Kenya, ukumio na inya ni biaku magiita jonthe. Nitugukumia, nitugukatha na gucokeria nkatho nontu bwa guturaria na gutukiria turithiria. Tugwite kura njerene ciaku njumaine iji ya narua, ujukie kanya ka mbere ututungire kuma kiambiriria mwanka muthia. Gwe nigwe mwene mibango yonthe ma Murungu wa Kenya na Kenya. Turi tayari kuthikira kaju gaku, turi tayari kwathikira mugambo jwaku Mwathani, nikenda tugaguturira ja uria ungwa ukwenda kuringana na mibango yaku mutura mwoyo. Twikire inya yaku, twae uume na umenyo twathurana wega na uthuku. Twae uume na umenyo Mwathani, nikenda tuthingate njira ciaku iria ciagirite, tuture ni gugukumia, gugukatha na gucokeria nkatho ukurune na withine bwetu na ngugine cietu cionthe ma, riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba na gutegura uturo bwetu njerene ciaku. Arokumagua Ithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kamune nandi na magiita jonthe, na magana ja miaka acia nkoro njega ma ya Jesu, nigwe akamuka itharimo na kubukunthe. Ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kugwirua, na ncamari ciakwa cia riua riri. Ntethia ntuike mwinyia, muboreri, na nkoro nkembu na mwathikiri wendi bwaku. Mpeberia mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wiguano bwaku bikarage nani magiita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Mbitwa Munene Gitonga Kagwe, ibwega sana antu bakurumira YouTube channel yetu, kwirigira Mwathani, ita na mbere gusubscribe, ita na mbere gushare, tucemanie ruju kari Jumatano, thaa 10 cia rukiri, nontu bwa kurimira kamuda ga nkoro. Have a blessed Tuesday.